Imagina que una montaña empieza a sangrar fuego. Cada febrero en Yosemite, la Orce Tal Fall se convierte en cascada de fuego. Agua de nieve derretida, iluminada por el sol en el ángulo exacto. No hay magma, solo ilusión o una grieta en la realidad. Durante solo unos minutos al año, la Tierra arde sin quemar, hermosa o alienígena.